drai dei. 12 yuru pasa kaba. O, pe mi anga yu ben taki yu e go? Tide a woensdag toch, ma mi e go pee bal. O langa den sma e bel fi yu, no, bro? No, dus mi ben denki taki dati a standaard toch. Dus mi meki den angri fu mi. Den man angri fu yu, no? Oké, no, ma wi o seka, tra yu o man e seka yu kaba. Oké, du yu tori, mi e gwe. Oké, a seka. Ta, Don. Ya, ma. San yu wei? Yu wei koosi, Don. Ne yu de soso siki de. Don, no, san na a buuku fi yu di den tyai unu anda? Na a nyun modo, ma. A nyun modo de ape, a sani de a ná nyun modo. Di den o gwe, da yu o si fa yu o du. Ya, fa yu go de Saanan sama, un doo a ini a peesi. Un sikereki fu yu a sende a ini a uitzending, hè? Ma ya, wi o seka en. Mi e taki wantu sama ben bel, ma wi e start direct anga a programa, holi taanga, ma a ná anga obia. Fro, pe yu ben de? Un kon lati fu neti, un de kaba. A meisje seefi e suku pe yu de, a e waka yu kamba. San yu sidon ape e du ya, wachter? Nownow de mi dati de a weliweli mi de ya, siibi mi e kon. Weliweli ya so a kon de now. Ya, yu e taki mi dati de a siibi mi e kon no, eh? Na a wakti wi o kon go a yu ede so. Kami, eh? San un dati e du ya, un kon sidon. Fro, a libi fu mi anga yu, mi á e fusutan en moo. Ala meki yu e kon lati a osu. We te yu abi wan boomiki, a ná hii dei a o de tapu tapu a ini osu ini. Da a ná e go a doose e go e teke winta fu a go bun. Nownow de mi a dow mi e teke a doose fa yu si mi e de a sitaati hii dei ya, ye. Mi ná e hopu taki a san mi e denki. San yu ben denki, eh? San yu ben denki? Eh? San yu ben denki? Na bali so. San yu denki? San yu denki? Unu wan sortu didibi de a ini a kondee e waka. Dati man e kii frow. Frow e wani kii enseefi. Man e wani kii enseefi.